Perasaan nih kemarin pun jambu buahnya banyak banget ya. Ini pada kagak ada nih, pasti kerjaan bocah nih. Bocah mana ini yang nyolongin jambu gua? Jambu gua nih, ada yang nyolong nih paling bocah. Lu ya pada yang nyolong ya? Iya, Bu. Kali oh ini kalau ketahuan sama gua sumpahin nyusruk dari pun jambu. Patah patah dah. Lagi, Bu. Eh, awas lu ya pada. Gue iseng banget lagi nih. Sama nih, gue juga nih iseng. Gue juga. Itu tuh ada pohon nih, gue baru berbuah lagi. Iya Ayo sini tuh. yuk, ayo buat Ayo. perut, ayo, ayo, ayo. Aduh. Oh iya, ini kan punya Poida ya, aduh. Tadi dia nih kalau nggak salah nyumpahin nih dia. Ah, mampus. Oke sih, pohon mah gua diambilin mulu buahnya. Bebas lu.